Ai, sepi nian, Bang. Berapa sih, Bang? Bang, tipu dulu. Oh, Kak, permisi, Kak. Iya. Di mana Ampera, Kak? Ampera? Ah. Oh, kamu nak ke Ampera, eh? Iya, Kak. Dari mana? Luar kota? Kota, Kak. Ah, ikak dia. Ampera, kamu lurus bae. Oh. Kagek kamu ketemu simpang empat. Oh. Simpang empat, eh. Oh. Simpang empat lampu merah Polda itu. Nah, ini kan ada baca. Ah. Tulisan Jambi. Jambi, ya? Ah, kamu belok bae ke kiri. Kiri. Yo, lurus bae kamu tuh. Lurus ke kiri, Kak, ya? Pokoknya lurus bae, kagek kamu ketemu Ampera. Ah. Ah. Terus simpang empat itu, eh. Tahu kan simpang empat? Tahu, tahu, tahu. Pokoknya mun kamu dak tahu, lurus bae, ketemu simpang empat, belok kiri. Ah, lurus bae kamu, kagek ketemu Ampera. Iya, iya. Ah. Makasih, Kak, ya. Ah, hati-hati, eh. Iya, Kak. Dapat kebon ni, kebon sawit. Dasar.